Jednosce minut po godzinie 4, a w studiu z nami jest Jaromir Schroeder z Zapadno-Kasiepskiego Muzeum w Betowie. Witamy. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy Radia Kaszebę. Dzisiaj będziemy godele między innymi małe platkach Kasubia Kantat. Ja ci tu moce przed sobą i ja ci jotyś tu mogę to pudełko wzerać, posłucham tyś tej muzyki, ale zaczniemy od tego, że no prawie Zapadno-Kasiepskie Muzeum w Betowie moju 45 lat skończony. No i to je, jeśli ktoś jest nim obety tam, no to jest nowy czas, żeby so dowiedział, czemu warto tam zajechać. No i to muzeum to nie jest plus jeden plac, nie? Nie, no, główna siedziba jest w Zamku Bedowskim, ale muzeum ma swoje oddziały. Jeden oddział w miejsce, to jest gotycką wieża Świętej Katarzyny, to jest pozostało z kościoła Świętej Katarzyny. I tam jest wystawk archeologiczny, dokumentujący dzieje tej ziemi sprzed wielu tysięcy lat. Kolejny oddział zamiejscowy to jest oddział w Płotowie, tam jak się nazywa Muzeum Szkoły Polskiej i Zagroda Stóp Rekościch w Płotowie. Muzeum Szkoły Polskiej moją kole 30 lat, a Zagroda Stóp Rekościch funkcjonuje od 2015 roku Sewnika. W usiłym tydzieniu było wielki fejrowani tego prawie, że ta placówka ma 45 lat. Ja ci tu wydarzenia były zrzeszone z tym? No, trudno by było wymienić tak jednym tchem wszystko, co się wydarzało. Na pewno i tak, że 1 stycznia 1973 roku formalnie muzeum zaczęło istnieć, ale ono było w takiej bardzo mikroskopijnej formie, bo jakby nawet nie miało swoich magazynów, ale jedna izba w zamku, a później stopniowo cały dom zakonny był przekazywany w użytkowanie muzeum. Te mamy 3 kondygnacje z wystawą i poddasze również. Na parterze jest prezentowany czas naszej największej kolekcji między Szczecinem a Gdańskiem, kolekcji zabytków kultury materialnej Kaszebów. Pierwsze piętro to jest gotycka część, jakby historia zamku i miasta i tej części Kaszub przedstawiono. I drugie piętro to jest sala wystaw czasowych, gdzie w tej chwili można obejrzeć też wystawkę o historii muzeum i baszta młyńską, w którym mamy jakby przestrzenie, w jakich funkcjonowali rycerze zakonu krzyżackiego. Jak najbardziej wart zwiedzać cię ten zamk prawie w Betowie, cię insi filie, cię insi budynci muzeum, ale bardzo wiele ludzi na Kasiebach nawet nim obety w samym Betowie, to wychodzi perzynka tak z geografii, że to Betowo jak tam nikomu to nie jest pod drogą, no ale prawie, czemu je wart równak zajechać w tamtę stronę? Jest to bardzo ciekawe miejsce, bo jakby no, coś nad tym robimy, nad tym, żeby więcej ludzi dowiedzało się, że warto tam przejechać i odwiedzić to miasto też jakby, gdzie ząb jakby górę je nad nim i jakby widzę go z każdego myla w miejsce. Czemu warto, bo też jakby historia tego miejsca jest ciekawa, bo to jednak jest pogranicze Kaszub. I to też my dokumentujemy szczególnie w tej części, jaką mamy w Płotowie, jak Kaszeby walczyły o Polskę, jako ofiara płynął w tym, żeby Polska przetrwała na tych ziemiach. Mamy też ciekawe miejsca z tej racji, że tamtym czasu na tej ziemi były i nowiacy Kaszebów, były Polacy, były Niemcy, były Żydzy. Było niekusko się zmieniało, są Kaszeby, Polacy, Niemcy, ale też i bardzo wielu Ukraińców po akcji Wisła. Tam jakby nieustanny tygiel tych kultur, które bardzo ładnie ze sobą współpracują i żyją i tworzą nową jakość, nie zatracając swojej tożsamości. Także tak wszystko tam jest bardzo farbne, jak w kalejdoskopie i bardzo pięknej rzeczy z tego końców wychodają. Bardzo wiele tych wydarzeniów ciekawych, między innymi Kasubia Kantat, dla kasiepści muzyki jedno z nowoźniejszych wydarzeń w kalendarzu. No ale o tym pogodą z naszym gościem jest
A w studiu nasz gość Jaromir Schroeder z Zapadno-Kasiepskiego Muzeum w Betowie. Witume nazot. Witam serdecznie. I godume łetim, no mume goduny łetim w siedcim, co zrzesiony jest w muzeum, jego historię, 45-latną historię, ale wort jetyś cały czas tam zwiedzywać ten plac, tym bardziej, że cały czas coś sodzeje, cały czas są jakieś wydarzenia. Może zaczniemy od tego, od czego ten, no, z czym zrzesiony jest ten rok w Kasiepsko-Pomorskim zrzesieniem. Józef Chełmowści, ta płesta ty się młecko zrzesiono z tą placówką. Tak, jakby przez wiele lat jakby muzeum bardzo mocno współpracowało i jakby baderowało to, co tworzy Józef Chełmowści. W szczególności zajmował się tym obecny dyrektor muzeum Tomek Szymiński. Dzięki tym działaniom my pozyskali największy zbiór jego praców, blisko 600 obiektów. To są rzeźby, malarstwo na szkle, łebroze. Mamy też największy jego dokus Apokalipsa według świętego Jana, to jest 55 metrowi długości łebroz. Jedynym żyje taci, że nie mamy placu, żeby wyeksponować całość tego, no albo większy czas, bo całość to nie do tych zbiorów ja ci mamy, to tylko na wystawach. Ostatnio taci Wioldzie wystawa, jako była w pierwszym rocie na śmierce Józefa Chełmowskiego, albo na wystawach, które wypożyczymy. Wczoraj mamy Mikele wystawa Chełmowskiego z naszych zbiorów w muzeum w Pucku. Niedługo w Łóżekwiece Wiolgo wystawa w Kielcach muzeum w Sikielecki i jeszcze wiele innych takich rzeczy są wydarzeń. Myślę, że jednym z ważniejszych wydarzeń w ramach roku Chełmowskiego jest parłociony z naszym muzeum. Je pokonferencyjne wydawnictwo, w którym znali się kilka tekstów baderujących twórczość Józefa Chełmowskiego. I od strony takiej bardziej naukowej, etnograficznej, nie leblustaci. To bardzo takie pierwsze wydawnictwo, w jakim jakby bardzo można Chełmowskim płecietać, analizując głębiej to, co on tworzył. Józef Chełmowści to z jednej strony utwórca ledowy, ale ten jego folklor to nie do końca był taki zwyczajny w takim rozumieniu, jak na maso na co dzień wiadomo. Józef Chełmowści był postacią bardzo oryginalną i jedni mogą się nad tym zrzemać, inni zachwycać. Na pewno je intrygującą ta jego spuścizna po nim, co się stało. I to kwestia tego, czy to nazywa ledowizną, czy nie. Bo on na pewno był człowiekiem z ludu i jakby idąc tym tropem, można powiedzieć, że to było ledowi, ale też nietypowym, bo jakby interesował się całym światem i filozofią, rozumiał na swój sposób i na swój sposób ja komentował i to jakby powoduje, że jest to bardzo oryginalny i stanowi inną zupełnie jakość, która naprawdę w jakiś sposób daje do myśleń. Takie, i temu jego rzezbę możemy obzerać i po prawdzie tyś intelektualno badyrować, to jeźle idze ten folklor, cienie folklor, ledowizna, nie ledowizna Józefa Chełmowskiego, ale tyś jeźle idze ledowi utwórstwo na tej kasubia kanta, to ja ci tere bundzeme godele, je taką leźnostą, żeby poznać tradycjowo kasiepską muzykę i to nie blus kasiepści jezora, ja ci na masowe dowo, że są tak baro ledowi, że ju bardziej nie idze, ale to, co ledze przyudę spiewelej, co było zarejestrowany i co prawie możemy słychać, ale tyś aranżować na nowy sposób, bo taci jest zamyślenk kasubia kantat. Proszę rzec, Perzynka, o tym przezyrku. No przezyrk się rozwijał bardzo pięknie i nie myślę, że tak taci brzad tego bandze, bo jest coraz bogatszy i wydawałoby się, że sobie może wyczerpać ten tygiel pomysłów, ja ci mamy do dyspozycji. Okazało się, że nie. Dowody na to je w ostatnich platkach, która dopiero co niedawno się ukazała. Można je nabyć u nas w muzeum. Kasubia Kantat 2016, gdzie mamy 27 różnych aranżacji pieśni z płyty Kasubia Incognita. Najważniejszy cel, jaki miał być, to żeby te pieśni, które leżały bez wiele lat na taśmach w Instytucie Sztuki Polskiej Akademii Nauk, że pod wydaniem platci Kasubia Incognita, że one dostały jakby nową szansę na rzeczy
i tym rzecim naprawdę piękno żyją i się rozwijają. I to dzieją w rozmaitych formach, bo te aranżacje poprawdza łet jakiś dźdniowych rockłewich, przez tradycjowy folklor, po jakiś bardziej śpiewuny poezję, to wszystko możemy tak poprawdze uciec. No i jak bunze z latosą edycją? Ju wiemy, kiedy są odbanze? Latoso edycja, dokładnie datę już nie ustalę, ale to jest jedno w październiku. Takie, w Rujanie. W Rujanie, przepraszam. W Rujanie, ze szkole połowy Rujana. I jakby formuła jest bardzo dymku, bo chcemy, żeby te pieśni docierały w każdy zakut. Także mojego bratu udział w tym konkursu i solistce, i instrumentalistce, to mogą być też więksi grupy, to może być chór, kapele jazzowi, kapele nawet no, bardzo rozrywkowi. Forma jest bardzo łedymku. Wiedno jakby przesłuchiwał się temu jury i też staramy się wiedno, żeby to jury było takim szerokim spektrum, żeby jakby nie miało żadnych klapków na łeciach, żeby raczej dozyrało się, jak muzykance w jakiś sposób są zainspirowane i jaci mają pedyńscy do tego materiału źródłowego, który byłby głównym bohaterem tego festiwalu. Godomo Kasubia Kantat, a tyś o innych wydarzeniach i tym, co dzieje się w Zopadno-Kasiewści Muzeum w Betowie. Ja ci głę przydną sedzbą je Betowści Zumk i fejrował o 45. rocie zna istnienie. Znama w studiu je przedstawca tej instytucji Jaromir Schroeder. Bardzo dziękujemy za gotka. Dziękuję bardzo i rucia do Betowa.